Ich glaab, es war annersrum gedacht. Following. Christ, it could be hiding anywhere in here. Maybe. We've been through worse. On your toes. Hab ich enen Zoom? Net, gell? Aber da hammer, oh Gott, schön freies Gelände. Go, go. Was hast denn da? In position. Ja, eine Waffenkiste. Wart einmal. Assault Rifle. Pass auf, die war bekannt aus Advanced Warfighter, gell? Welches genau? Die hat mehr Schaden, gell? Nimm die da. Mit Laservisier? Nimm des da. Also, Buam, ich bin bereit. Ja, das is grad die Frage. Wo is der Feind? Aha, da vorn. Da war einer, am Eck. Und der da oben? Is der schon nervös, oder was? Go. Going. In position. Da sind meine Kumpanen. Jetzt, wenn die Feinde sehen, ballern die einfach. Oder warten die auf mich? Oh Scheiße, wo is der? Tango spotted. Komm, ich geh da um. Aber da seh ich ihn auch nicht. Freunde, der Sniper is gefallen. Oder haben die noch einen zweiten? Dramatic, Baby. Gabriel und Paul, mir noch. Get over here. Copy. Bin der Mann mit dem Plan. Necesito cobertura. ¡Carajo! Got him! Hustle. Komm, rauf da. Ich geh durch. In position. Ich glaub, von da rum hat man ein bisschen Überblick. Eventuell. Aber da war doch, warte mal. Oha. Sí, señor. On me. Acknowledged. Paulchen, geh mer rauf da. Ich glaab, do war noch einer. Double time! Reloading! Kumm schun, naus. Hot der noch weh do, nix, oder? In position. Do jemand versteckt? Nein, wo is der hingekommen? Do war er weg. No contact, no contact. Der Lümmel. Double time. On it. In position. Hey, fix, mach die Tür zu. Moment, die flicken zusammen. You're good. On your feet. Following. I can walk. I'm fine. Lost contact. Oh, die doch. That must have hurt. Ich glaab, die haben sich verlaufen. Mach mal zu do, do zirkt's. Hustle. I can do that. In position. Und wie schaut's do aus? Do die Lage besser. Go, go. Copy that. In position. Das kann ich die Leute auch umeinander schicken, nix, gell? Mann, geht nix. Eine Schnellspeicherung kann ich. Go. Understood. ¡Nos disparan! Oh, Kacke. Reloading. In der Schusslinie. Go, go, go! In position. Alter. Und Mann, pardon, Facelifting. Go, go, go. Moving. In position. Oh, Buam. Ein bleihaltiges Unternehmen. Hustle. Affirmative. In position. In position. Wie schaut's aus? Tango spotted. Aha. Da vorn, oder? Aber ich sag mal, wir sollten zusammenbleiben. Ich mein, geschickter. Double time. No contact. No contact. About to abort order. In position. ¡Maldita sea! ¡No me pierdas! So, ich mag behaupten, ich hab nicht getroffen. Was schaut schon immer da? Also wenn der nicht tot ist, dann weiß ich's auch nicht. Ja, Kumpel, quatsch nit. So knall die Sau ab. Go. Going. Also Paul, ich hab en. In position. Wo hockt die Gurten? Blinkt was auf. Und die Luftwaffe rein, bis jetzt die. Aber die Seiten do, die gefällt mir nit. Go, go, go. Ich geh jetzt mal do wieder, gell? In position. Das is aber die rechte Seiten. Geht die sicher? Und der kommt mit der Riffe, oder was? Ich bin net dran. Bis en umhaut. Kuckuck, wo seid ihr? Da tanzt sie rum. Den Todestango. Gabriel, wie schaut du aus? Ja, ich sag, dort die rechte Seiten stinkt. Die Karten sagt, Feind voraus, schön. Oder wenn ich da grad so mitmarschier. Der bleibt gut. Regroup. On it. Freunde, laufen und ballern. Und, da entspannt daheim. Hey, ich sag dir, die Seiten war besser. Go, go. Moving. Die Maschine mal durch, ihre. In position. Und bumm, immer fleißig den Koffer ziehen. Denn hei fliegen die Kugeln tief. Double time. Understood. In position. Aber ja, der Depp da vorn. Den siehst du erst, wenn du um die Kurven bist. Und Cowboy, wie schaut's denn aus? Hustle. Roger. In position. Und was ist das, ey? Eine MG-Stellung? Sei fix, jetzt is er fort. Go, go. Sir. In position. So, das Gute is, bis do is a gut Stückl, gell? Hätt er greinig in ein Stück. Awwer die Map sagt, nix geh. Fall in. Confirmed. Bumm, zammbleiben. Tango spotted! Der is a Lümmel. Go, go, go. Affirmative. Tango spotted. Tango spotted? Wo? Gradaus un zu meiner Linken. Ja, der müsst, wo is denn der? Der müsst genau da hinten sitzen. Un der anner Depp? Da hinten drum, oder? Da war die Loater. Oh, Scheiße. Muchacho, wie schaut's denn aus? Luck dir des an, hä? Krieg Bock drauf? Ja, zumindest keine Todessehnsucht. Ja, siehst du den? Nee, gut, oder? Go. Moving. Un go. Freiwillige vor. In position. ¡Nos disparan! Der springt hinten rum, siehst du, dumme Sau. Also er liegt. War er des? Lost contact. Was mit dir? Hustle. Moving confirmed. Pass auf, Sie zwei in Deckung, gell? In position. Aber der Typ da drüben, der is ja wüterich. Der hat den Krona noch net voll. Go, go. With pleasure. In position. Wobei, kann der net wurscht sei? Der oane Depp. Aber wenn die herballert, dann knall ich die von hinten ab, gell? In einem blöden Moment. Aber jetzt liegt er. Ja, die Zeiten. Was hast du denn da drin? Ein Schöppchen. Regroup on me. Freunde, haben wir doch. Mal gemütlicher. Halt die Loater. Da schießen die grad runner. Oh, wobei. We're here. Da kann's aa e bissel knapp werden. So, da spricht er. Ein Graffiti. Irgendwelche Deppen, sehn du ich gar net. Prepare for entry. Stacking. Bumm, ich darfst. Open and clear. On it. Open and clear. Clear. Aha. You are weapons free. With pleasure. Weapon free. Aha. Return fire only. Understood. Enfield Red heißt leise, gell? Stack up. Stacking. Also, bumm, nochmal zur Übung, gell? Position. Open and clear. Understood. Damit sie's erkennen. Ja gut, dann sollt ma do uffakommen. Clear. Und da drin? Aa keine Sau. Shut up, you fucking bitch! Shut up! Don't hog all the fun, Keller. Oha. Tag whoever you want us to take out. We have multiple breach points. Let's nail these fuckers from two sides. Nice and quick. Sorry, chica. Nothing personal. The police are here and the boss said no witnesses. Von zwei Seiten. You're witnesses. In position. Please, tell your boss. Flash and clear. Flash and clear. Mierda, problemas. Shit. So, Tobi, toll. Die Blendgranate gekriegt. Du Depp. Assign targets, Keller. Bless you. Clear. Bless you. Wait here. You will be taken care of. Aber Chefin, die Geiseln hab ich. Yes, we will wait. Und Gringo, möchtst du noch was? But there are more terrorists. We saw them run through there. Ja, beklagt dich doch. Was möchten Sie? GAFE is inbound to secure the hostages. I'm reading an elevator shaft ahead. Intel says it's from an old mining operation. Irina may have gone underground for real. Thanks, Joe. We're heading there now. Go silent. On it. So, die schickt mich jetzt. Wo schickt mich die hin? Capture Irina. Wer ist denn Irina? Get over here. Hooah. Following. Und wer ist das? Weil ich keine Sau, gell?